Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi amarana bitaslimi wa ridha wa nahana 'anil i'tiradi wasyakwa ila ghairihi ta'ala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu ta'ala wa ala. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mu'azzamu fil ardi was sama. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad al-mausuf bis safa wal wafa, wa ala alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa man iqtafa, amma ba'du. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibin, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengumpulkan kita bersama-sama di majelis yang penuh berkah ini. Dan salawat serta salam kita haturkan juga kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat dan pengikut beliau sampai hari akhir nanti. Dan kita memohon kepada Allah agar bisa mengamalkan ilmu yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita hingga akhir hayat kita nanti. Amin ya rabbal alamin. Para muhibin rahimakumullah. Imam Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah mengatakan pada hikmah sebagai berikut yang akan disampaikan oleh guru kita Kiai Haji Muhammad Bakhit. Selamat mendengarkan. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه. Hikmah yang ke-26 dari kitab Al-Hikam. Berkata Imam Ahmad Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. من علامة الناجح في النهايات الرجوع إلى الله في البدايات. Yang artinya, setengah daripada tanda orang yang sukses, setengah tanda orang yang berhasil pada kesudahan perkara, الرجوع إلى الله في البدايات, kembali kepada Allah pada permulaan. Itulah terjemahnya. هذه الحكمة شرح لما قبلها. Ini hikmah yang ke-26 merupakan syarah atau penjelasan dari hikmah yang sebelumnya, hikmah yang ke-25. إذا أردت حصول شيء من حوائج الدنيا أو الآخرة، وأردت أن تنجح في أمرك وتبلغ مرادك فيه، وتكون نهايته حسنة وعاقبته محمودة، فابدأ بطلبك ذلك بحول الله وقوته، وابرأ من حولك وقوتك، واستعن بالله تعالى وتوكل عليه. Apabila engkau menghendaki berhasilnya sesuatu, baik dari keperluan dunia atau keperluan akhirat, dan apabila engkau menghendaki bahwa engkau berhasil pada perkara urusan engkau, baik dunia atau akhirat, dan engkau mencapai apa yang engkau maksud pada perkara itu, dan adalah kesudahan perkara itu kebaikan, dan akibat perkara itu terpuji, fabda' fi talabika dzalik, mulailah pada menuntut engkau yang demikian itu perkara, bihaulillah wa quwwatih, dengan daya dan upaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabra' min haulik wa quwwatik, berlepaslah engkau dari daya upaya engkau. Wasta'in billahi ta'ala, minta tolonglah engkau dengan Allah. Wa tawakkal alaih, dan serahkanlah atas Allah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Apabila kita ingin beruntung dalam satu perkara, dunia atau akhirat, apabila kita ingin mendapatkan kesudahan yang baik, urusan dunia atau akhirat, maka mulailah kita dalam perkara itu, mulailah dalam perkara itu menuntutnya dengan mengingat daya dan upaya Allah. Jangan merasa daya upaya sendiri, artinya. Minta tolonglah dengan Allah dan tawakallah atas Allah. Kita berusaha betani umpamanya. Nah, bagaimana pertanian kita ini supaya sukses, supaya berhasil, supaya akibatnya baik, supaya akibatnya terpuji? Maka mulailah bercucuk tanam itu dengan mengingat bahwa aku bercucuk tanam ini adalah dengan daya dan upaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan aku minta pertolongan kepada Allah dan aku berserah kepada-Nya. Nah, mulailah bercucuk tanam. Maka pertanian itu pasti akan mendatangkan kebaikan, pasti akan mendatangkan akhir yang terpuji bagi petani tersebut. Nah, kias haja lagi, bandingakan haja lagi hal-hal lain pada pertanian. Kita membuka toko, handak badagang. Tentu kita mengucap bismillahirrahmanirrahim. Itu ucapan lisan. Bismillahirrahmanirrahim itu adalah ucapan atau simbol dari orang yang ingat daya upaya Allah. Bismillahirrahmanirrahim itu akan sangat bermanfaat apabila di hati kita waktu mengucap itu, kita ingat bahwa aku melakukan ini dengan daya dan upaya Allah, bukan dengan kemampuan kekuatanku. Nah, buka toko pasti akan membawa keberuntungan, pasti akan membawa keberhasilan. Walaupun hari itu bedagang kada payu sebiji-biji. Bukan berarti berebut pelanggan, kada musti itu. Itu kada ada hubungannya. Asa baingat haja pang sudah buka bismillah dua tiga kali, tatap sunyi. Nah, tu jangan dihubungakan ke situ. Sunyi kada sunyi itu, rezeki banyak kada, itu urusan lain lagi. Yang penting kita berdagang saat itu, bila kita mulai dengan bismillah, dengan daya dan upaya Allah, maka perdagangan kita hari itu perdagangan yang diridai Allah, perdagangan yang beruntung, perdagangan yang membawa kebaikan dan akibat yang terpuji. Perkara duit banyak kadanya nang datang, itu urusan razaki, lain lagi takdirnya. Nah, apabila kita berdagang atau bertani, kita lupa bahwa kita itu bisa demikian dengan daya upaya Allah. Kita hanya mengandalkan bahwa itu adalah kecerdikan kita, karena kelihaian kita, lalu kita sukses, banyak rajaki, Walaupun banyak rajaki, itu hukumnya masih dianggap rugi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun banyak dapat duit, tatap rugi. Kenapa? Karena dia mulai usaha itu dengan memandang kekuatan daya upaya dirinya sendiri, lupa yang sebenarnya bahwa itu adalah haulillah wa quwwatillah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Bemasak umpamanya. Nah, kita bemasak. Mulai kita mau ngisai barasnya, kita ingat bahwa kita mengisai ini daya dan upaya Allah. Kita buat nasi ke dalam panci nang menggurak, kita ingat kita membuat ini bisa membuat tangan menggerakkan dengan daya dan upaya Allah. Maka masakan yang kita masak itu jadi masakan yang terpuji. Masakan yang kita masak itu menjadi masakan yang diridai Allah. Perkara nasinya hangit atau mantah itu lain urusannya. Perkara nyaman kada nyaman itu lain urusannya. Yang pasti bahwa masakan kita hari itu masakan yang terpuji, masakan yang mulia, masakan yang diridai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimanapun kita hebatnya memasak satu masakan, bagaimanapun lezatnya masakan yang kita masak, tapi bila kita lupa bahwa kita bisa demikian dengan daya dan upaya Allah, maka masakan itu masakan yang rugi, masakan yang hina di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. فإذا طلبت شيئا وكنت فيه معتمدا على الله ومفوضا أمرك إلى الله، كان ذلك علامة نجاح نهايتك وحصول مطلبك. Apabila engkau menuntut sesuatu, menghendaki sesuatu, dan engkau pada sesuatu itu berpegang atas Allah, menyerahkan perkara engkau kepada Allah, maka yang demikian itu adalah tanda berhasilnya kesudahan engkau dan berhasilnya apa yang kamu tuntut. Bila kita mampu, bila kita kawa, di permulaan itu baik. Di permulaan itu ingat daya dan upaya Allah, maka itu tanda akan berhasilnya sesuatu itu. Kita mulai rumah turun menuntut ilmu. Turun menuntut ilmu. Turun dari rumah, bismillahirrahmanirrahim. Azhabu artinya. Azhabunya kada disambat pang, dalam hati haja nitu. Kena manambahin apa pulang nih urang bismillah bertambah-tambah. Bismillahirrahmanirrahim, di dalam hati azhabu. Dengan nama Allah, artinya dengan pertolongan Allah, dengan daya upaya Allah yang Maha Pengasih lagi Penyayang, azhabu, aku pergi. Aku berangkat. Nah, ini ngarannya mulai dengan Allah. Apabila kita mulai rumah demikian, sampai kita ke majelis ilmu, maka ilmu yang kita terima itu pasti akan bermanfaat. Ilmu yang kita terima itu akan bisa kita amalkan. Kenapa? Karena permulaannya mulai dengan daya upaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإذا طلبت شيئا بنفسك معتمدا على حولك وقوتك حريصا على قضائه جاهدا في طلبه، كان ذلك علامة على عدم قضائه، وإن قضي وكلت إليه فتعبت بسببه ولم تعن على شؤونه. Apabila engkau mencari sesuatu, menuntut sesuatu dengan diri engkau sendiri. Nah, kita ni marasa kita saurangan nang bagawi ni. Bujur bismillah diucap, tapi di hati kada napa-napa. Cuma sekadar kebiasaan, handak makan, bismillahirrahmanirrahim. Makannya dua tiga piring, alahan pada nang kada babismillah. Nah, mustinya urang babismillah tu cukup sudah. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Sudah jadi kebiasaan. Padahal kita mengucap bismillah itu mustinya macam tadi hati kita. Nah, bila engkau menghendaki sesuatu dengan mengandalkan diri engkau, berpegang kepada kekuatan diri engkau, kecerdikan engkau, ingin bahwa berhasil, bersungguh-sungguh pada mencarinya, itu tanda akan tiada berhasil. Tanda tiada berhasil. Wa in qudiya wukilta ilaih, jika berhasil juga apa yang kau tuntut itu, maka Allah akan menyerahkan urusannya kepada engkau. Allah akan menyerahkan urusannya kepada engkau. Maka bila Allah menyerahkan sesuatu kepada kita, itu menunjukkan tanda kehancuran kita. Apabila Allah tuh sudah, ya Tuhan, dagangan ikam tuh urus ja, tanda hancur dagangan itu. Bila Allah sudah menyerahkan pertanian ikam tuh urus ja, jar Tuhan, tanda hancur pertanian itu. Ujar Tuhan, diri ikam tuh urus ja saurang, tanda hancur diri kita. Makanya Nabi seringkali berdoa, "Rabbi la takilni ila nafsi tarfata ain." Itu doa yang seringkali dibaca Nabi. Artinya, "Ya Allah, jangan Kau serahkan maurus diriku ini kepadaku walaupun sekejap mata." Apalagi sawat sehari Tuhan menyerahkan kita maurus diri seorang. Nah, Nabi kita minta kepada Allah agar jangan sampai diri sidin tu sidin saurang maurusnya walau sekejap mata. Nah, karena bila Allah menyerahkan sesuatu kepada kita, tanda kehancuran. Tapi bila Allah mengurusnya, nah, ini tanda keberhasilan, akan sukses. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Udzkur waq'ata Badrin idz i'tamadu 'alallah wa fawwadu amrahum ilallah, nalu wa zafiru ma'a qillati adadihim wa udadihim. Ingatlah kejadian perang Badar, perang besar pertama dalam Islam. Pada waktu perang Badar itu, sahabat-sahabat Rasulullah ini mereka berpegang semata-mata kepada Allah. Kenapa berpegang? Karena mereka merasa tidak punya apa-apa. Kada punya persenjataan yang baik, kada punya kekuatan yang baik, belum punya latihan perang yang baik. Lalu mereka semata-mata bulat hati menyerahkan perang ini kepada Allah. Mereka menang. Mereka menang. Padahal sedikit perlengkapan dan bilangannya. Umat Islam cuma 313 orang. Orang kafir lebih daripada 1.000 orang dengan perlengkapan senjata yang lengkap. Tetapi karena yang 313 ini menyerahkan urusannya kepada Allah, maka berhasil. Menang dalam perang Badar. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Wadhkur ghazwata Hunain idz a'jabal muslimun bikasrati adadihim wa udadihim wa hum 12.000 fa aktsar inhazamu. Ingat pula perang Hunain. Ada perang yang namanya perang Hunain di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perang Hunain itu kaum muslimin lupa kepada Allah. Kenapa? Karena merasa banyak, membawa pasukan sebanyak 12.000 lebih. Yang diserang cuma sebuah kampung. Nah, pasukan muslimin 12.000, kekuatan lengkap. Nah, mereka lupa kepada Allah karena mengandalkan kekuatan, mengandalkan kemampuan yang ada. Inhazamu, akhirnya kalah kaum muslimin. Kalah dalam perang Hunain itu. Padahal 12.000 lebih prajurit, perlengkapan cukup, yang dihadapi sebuah kampung. Tapi karena mereka mengandalkan perlengkapan, mengandalkan kehebatan, mengandalkan banyaknya jumlah tentara, akhirnya kalah. Nah, makanya tadi, Wa in talabta syai'an binafsik mu'tamidan ala haulik wa quwwatik, kana dzalika alamatan ala adami qadha'i. Bila kita mengerjakan sesuatu berpegang kepada kemampuan diri, berpegang kepada keahlian diri, berpegang kepada kehebatan diri, itu tanda tidak berhasil. Kalau berhasil jua, maka Allah akan menyerahkan kepadanya. Urus ya Tuhan, ikam pintar aja. Para muhibbin rahimakumullah, warruju' ilallah fil ibtida hisnun hasin lil ikhlas. Fa kullu man amila billah fahuwa lillah wala aksa. Wal farqu bainal amali billah wal amali lillah kal farqi bainaz zahab wal fiddah. Kembali kepada Allah pada permulaan. Kita misalnya handak bersadakah. Sebelum kita bersadakah itu kita ingat, bismillah. Aku bersadakah ini dengan nama Allah. Aku bersadakah ini dengan daya upaya Allah. Aku bersadakah ini dengan daya dan upaya Allah. Keluarkan sadakah, bagi. Nah, itu merupakan benteng yang kuat untuk ikhlas. Pasti sadakah itu ikhlas. Kenapa? Karena inya kada merasa beramal. Karena inya merasa berbuat itu daya upaya Allah. Pasti ikhlas. Nah, nang kada ikhlas ni urang nang merasa inya nang bersadakah nitu. Nah, inya nang menyumbang ini, inya nang membantu ini, inya nang mahambur duit sagan ini. Itu nang mau ria. Itu nang mau merasa bejasa lawan urang. Man ngarannya dalam bahasa agama. Bila kita merasa berjasa kepada orang yang kita bari, orang yang kita bantu, bila kita merasa bahwa dengan daya dan upaya kita, kita bisa membantu, itu tanda tidak ikhlas ibadah kita. Nah, jadi bila kita bersadakah, kita hendak memperbuat amal kebaikan, kita ingat sebelumnya itu bahwa aku bisa beramal kebaikan ini dengan daya upaya Allah, bukan dengan diriku. Maka itu pasti ikhlas. Pasti ikhlas. Fakullu man amila billah fahuwa lillah. Setiap orang yang berbuat dengan ingat daya upaya Allah, maka pasti amalnya itu lillah, pasti ikhlas. Pasti ikhlas. Wala aksa, tidak sebaliknya. Kada sebaliknya. Sebaliknya kayak apa? Orang tu nang baamal merasa dirinya sendiri nang baamal, walaupun ujarnya lillahi ta'ala, tatapnya kada ikhlas jua. Kan kita rancak kayak itu, kok bersedekah, saja aku mengeluarkan zakat ini, ini, ini karena Allah Ta'ala. Tapi kada ingat lawan Tuhan, kita kawa bersedekah ni kenapa? Kita dapat harta ni kayak apa? Nah, kita bisa mengeluarkan zakat ni daya upaya siapa? Nah, bila kita merasa itu aku saurangan, walaupun lillahi ta'ala, nah, kada kaya billah jua. Kita puasa, puasa isuk hari karena Allah Ta'ala. Itu bisa ikhlas, bisa kada. Tetapi kalau dia berpuasa itu merasakan bahwa dia besok berpuasa dengan daya dan upaya Allah, atau bahasa lain dengan pertolongan Allah, nah, maka itu sudah pasti akan lillahi ta'ala. Sudah pasti akan lillahi ta'ala. Wal farqu bainal amal billah wal amal lillah kal farqi bainaz zahab wal fiddah. Perbedaan antara orang yang beramal Tetapi sebelum beramal, dia ingat bahwa dia bisa beramal karena pertolongan Allah. Lawan urang nang baamal kada demikian, hanya lillahi ta'ala aja, perbedaannya sama antara emas dan perak. Inya ni baamal marasa dirinya saurang sembahyang, marasa dirinya saurang basadakah, marasa dirinya saurang, walaupun jarnya lillahi ta'ala. Ikhlas jua, ada pahala jua. Tapi nang saekung ni inya baamal, baibadah, tapi inya merasa inya ini adalah ditolong Allah. Inya merasa daya upaya Allah. Nah, pahala yang didapatnya itu emas. Yang lillah ini adalah perak. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi ini merupakan sesuatu pelajaran ilmu kepada kita bahwa dalam memulai sesuatu, apapun sesuatu itu, kita tawakuf sejenak, memandak satumat. Kita ingat dahulu bahwa kita melakukan perkara ini adalah dengan nama Allah, dengan kekuatan Allah, dengan pertolongan Allah. Nah, hanyar jalan meurus perkara itu, pasti akan mendapat akhir yang terpuji, akibat yang baik. ثم كمل المصنف هذه الحكمة السادسة والعشرين بالحكمة السابعة والعشرين فقال. Kemudian musannif menyempurnakan ini hikmah yang ke-26 dengan hikmah yang ke-27.